استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما wa wafiqni amalan mabula amalan mabula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Inna alaihi wasallam Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala Salawat dan salam mari kita haturkan pada tujuan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman batiniyah diberikan kekuatan iman lahiriah dan diberikan iman seutuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala lebih-lebih di bulan Syaban. Masyiral Ma muslimin muslimat rahimatullah insyaallah malam nisfu Syaban lagi beberapa hari lagi jatuh pada hari Senin habis maghrib malam Selasa habis maghrib jangan lupa baca yasin tiga kali ya baca yasin tiga kali dimana yasin yasin ini akan kita khususan Baca yasin pertama adalah dibaca untuk memohon panjang umur, ketuaatan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala secara istiqomah, taat secara istiqomah. Baca Yasin yang kedua yaitu membahon diluaskan rezeki kita yang halal dan menolak balak. Karena banyaknya musibah, bencana, gempa bumi dan lain-lainnya yang bisa mempurak-purandakan harta benda manusia jika Allah berkehendak. Maka berbanyak dengan zikir, zikron kathiron, sotakoh. Mari kita bertambah agar kita dijauhkan dengan segalanya itik. Baca yasin yang ketiga, yaitu memohon ditetapkan iman kita dan Islam hingga akhir hayat kita. ikatul maut setiap yang punya pasti akan mati. Kita diberikan kekuatan sampai akhir hayat kita mati dalam keadaan khusnul khotimah. Kebetulan pas hari Jumat bebas dari fitnah kubur. Basharul muslimin muslimat rahimatunullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala sesuatu yang berhubungan dengan doa yang kita lakukan di malam nisfu sya'ban atau segala sesuatu yang berhubungan di bulan sya'ban ini untuk kita pertaruhkan diri kita, persiapkan, tiba-tiba dipertaruhkan untuk mempersiapkan segala apa yang kita inginkan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjelang datangnya bulan Ramadan, lagi sebentar lagi, sudah ada hampir dua mingguan, sudah Ramadan, cepat sekali waktunya, Hadis riwayat Ahmad dan Abdullah bin Umar radhiyallahu an menjelaskan tentang dalil diampuninya dosa-dosa hamba Allah Subhanahu wa taala saat nisfu Sya'ban. Berikut sabda Rasulullah sallallahu alaihi mengenai mustajabnya doa-doa di antara saat malam nisfu Sya'ban. Jadi ada lima malam yang tidak akan ditolak berdoa pada malam tersebut. Jadi malam tersebut tidak ditolak untuk berdoa, yaitu pertama apa? Pertama adalah bulan Rajab. Malam pertama bulan Rajab, Rajab, Rajab. Kecualinya Rajab. Ada yang bilang Rejepan dan banyak sekali. Malam pertama bulan Rajab ini doanya tidak akan ditolak. Hanya jangan mohon kekayaan, mohon segala sesuatu, ampunan dosa. Ini yang penting. Kemudian yang kedua ada doa yang tidak ditolak malam nisfu syaban. Ya, nanti jatuh pada Selasa habis Maghrib, baca Yasin tiga kali. Nggak bisa saya baca Arabnya Uzzah. Nggak bisa baca Arabnya, baca Latinnya. Dah, di surat Yasin itu ada Latinnya. Lama ustadz, ya harus istiqomah itu. Kemudian, yang ketiga, doa yang tidak ditolak. Ketika kita berdoa di malam Jumat, jadi malam Jumat ini doa kita tidak ditolak. Dan yang ketiga dan keempat adalah malam Idul Fitri dan malam Idul Adha ini doa kita tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyarul muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini dijelaskan dengan hadis riwayat Ad-Dailami dari Abu Umamah radhiyallahu anhu. Mari kita spektif di dalam merangkul segala iman-iman kita yang sudah hilang dan pondasi-pondasi kita yang sudah kandas diterjang oleh badai kemaksiatan yang notabene nya tidak akan bisa kembali lagi kepada kita namun kita harus rebut kembali ke iman kita yang hilang inilah yang namakan hidayah dan rahmat jangan sampai kita Allah ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absyarihim bulan nisfu sya'ban malam nisfu sya'ban mari sekali lagi mari baca tiga yasin habis itu wiridnya dikentelin kemudian dilanjut dengan amaliyah yang lain yaitu amaliyah apa amaliyah puasa di bulan kalau malamnya malam nisfu sya'ban ini sya'bannya Jadi malamnya kita berdoa, habis maghrib kita banyak berdoa. Malam sholat tahajud sambil sahur, kemudian dilanjut dengan puasa sampai maghrib. Sesuatu yang indah sebenarnya apabila ini bisa menyatu pada diri kita berdasarkan iman-iman yang ada, akidah yang ada, taklimu ta'alim yang harus dipertahankan, Namun pada dasarnya manusia atau kita semua selalu off landing. Tidak pernah bisa meletakkan ini pada dasar iman yang sebenar-benarnya iman. Kalau sudah kategori off landing, ya sudah. Kita terbebani dengan dunia kemaksiatan yang ada. Terbebani dengan segala sesuatu sirkulasi yang tidak menentu dari arahnya, badai kemaksiatan. Nuh, sekarang kalau sudah berbuat maksiat, enak banget. Tidak ada batasnya. Setiap kita buat-buat maksiat, enak banget, mudah banget. Dengan kategori apa yang adanya, perasarannya ini berbuat maksiat gampang, namun semakin gampang berbuat maksiat kita harus bisa memfilter diri, berfilter diri, berbenah diri, menyambut datangnya bulan Ramadan dengan penuh rahmat, penuh hikmat. Jangan mati balas trawehnya, pas sholat traweh mulai males, kolaknya yang di sini udah turun drastis, makan diperbanyak sehingga sampai nggak bisa sholat. Salah Rasulullah malah benci seperti ini. Ketika berbuka puasa cukup minum satu dua butir kurma, kemudian minum air putih, kemudian sholatlah dulu. Biar ini kondisinya adem, biar kondisinya benar-benar adem di dalam tubuhnya nggak panas, nggak langsung santap. Semua takjilan ada. Ini itu ini itu sampai segini seakan-akan habis begitu tim santap. Pengennya habis semua, Oke, okay, habis. Setelah habis, tidak bisa bangun. Sholat tidak bisa. Inilah yang merupakan suatu hal yang dinamakan keserakahan. Ma'asyirat muslimin, muslimat rahim, wa muliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Mari, bersama-sama, kita jadikan diri kita untuk senantiasa munajat pada Allah subhanahu wa ta'ala tobat pada Allah Subhanahu wa taala tubuh ila taubatan nasuha asarabukum ayyu kafaru ankum sayiatikum wa yadkhilakum jannatin tajri min tahtiha har ya masyaallah hannabi walladina amanu ma ah. nuruhum yas'a baina wabi wa bi aymanihim yaqulu rabbana lana nuruna wa lana innaka ala kulli syai'in qadir semoga bermanfaat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh